Ya tabi bala peninga semua selamat betemu baru kitai ke sekali tu ba jerita baru dipungkal aku ti dikarang menyadi kitai Gerinang Jali ke dikumbai jerita Dara Berani. Jerita Dara Berani tu enda tentu bangat panjai iga ga peninga lebih kurang baka ke ngemanjai ensera mata remaung ke sebedau tu. Au nya alai enggai enda meri besai terima kasih ngagai madik kitai Gerinang Jali ti enda beleman ati ngemendarka aku nusi cherita iya ba mua penyurai rindang channel YouTube ngambika bisi dikena kitai sama beperindang. Au pia mega meri besai terima kasih ngagai bala kita peninga semua ti udah subscribe lalu seruran enda leju nyenguk ngagai mua penyurai aku kitu. Au ngambi kena muai awak kitai mayuh dia aku nya berengkah nusi ke kitai jerita Dara Berani tu ba tusun ti keterubah. Au nyadi kenu ku jerita bisi sebuah rumah panjai ba Lubok Birah ke mangkang ba menua ai Sungai Memayuh. Taja pen rumah panjai nya ke udah lama nguan menua nya dah tang meh enda ga bangat mayuh iga utai ti kala balat ke bisi kachau regau deh tauka siga pendiau. Semadi meh nyau datai ba maya pemati siku apai tuai orang ke sekali tu peninga. Nyadi pengudah semua pungka bala sida ke lelaki rumah panjai ba Lubok Birah udah nurun nganjung bangkai apai tuai ke udah parai tu tadi deh ngagai pendam pagi nya. Au nya meh tak semina orang tuai, orang indu enggau bala nembiak aja ke bisi ba rumah panjai maya nya peninga. Au chukup nangka iya pemuntau kenu ku cherita orang ba rumah panjai pagi nya pengudah ke nyau dua hari dua malam nyengai bangkai deh. Laban tudah ke nyau udah kelalu balat muntau amai deh mayuh kenu bala nya tadi ngenat kediri. Gali garing-garing tinduk ba ruai. Au enggau bisi mega ba dalam bilik sida iya empu pagi nya. Au nya alai utai ke enda disadang nyadi ba orang rumah panjai pagi nya. Dia dah bala sida iya nadai nya nemu diri benung diperati ditengkila ke bala munsuh tunga ari munggu seberai rumah panjai sida iya. Nyadi bala munsuh ke datai ari menua bukai nya tadi ti datai deka nguji ngalah ke rumah panjai orang ba Lubok Birah nya. Bala munsuh ke mayuh ba munggu seberai nya tadi, ku kita. Ngenti maya orang ba rumah panjai nya enda ngadang. Maya matahari baru setengah niki. Amat tak sunyi kenu ku rumah panjai orang ba Lubok Birah maya nya. Aa laban ke bala munsuh udah umbas iya pengelama berati ke rumah panjai nya, nya alai bala sida iya nemu bala orang ba rumah panjai nya tadi mayuh udah tinduk maya nya. Aa udah nya dia bala sida iya pen lalu berengkah mupuk ari munggu seberai rumah nya mansang begadai-gadai deka nyerang nguji ngalah ke rumah panjai nya. Kala ke maya orang ba rumah panjai nya enda ngadang pia dah ku jaku. Au nya alai peninga kitai ngeleka ke bala sida musuh tu ke benung mansang nyerang deka ngalahka rumah panjai. Kitai deka ngenang bala sida ke lelaki serumah nya dah ke nganjung bangkai ngagai pendam di Sungai Repai. Au datai dah sida ke nganjung bangkai nya tadi ba kerangan pendam Sungai Repai bala sida ke lelaki pen lalu bebagi tubuh ba kerangan nya dia. Nyadi seduai mai bala beban lungun ngagai bukit pendam ke atas Kenigat. Nyadi aku nguluka orang numbak lubang pendam pia ku tuai rumah au ke benama tuai rumah Jilum. Au meh aya ku siku lelaki ke benama Minggat. Au nyaut tuai rumah ke seduai bakih iya ke benama Jarut. Au nya alai dua iku orang bujang ke besai rangka tubuh nya pen lalu mai bala ke enggau seduai iya beban nya tadi niki ngagai bukit pendam ke atas kin. Pengudah Minggat enggau Jarut mai bala ke enggau seduai iya mupuk ari kerangan Sungai Repai nya dia orang siku ke benama Aya Jalih pen lalu ngasuh dua iku orang bujang sida serumah nyaga bangkai ba dalam giling tikai ti ba dalam perau kayu. Nyadi seduai nyaga bangkai ba dalam perau dom. Kami numbak lubang pendam ke atas kin, ku Aya Jalie. Au maya kami duai bakih ngaduka utai ditu ga, pia ku Meru nyaut Aya Jalih ke seduai bakih iya ke benama Usat. Nyadi pengudah bala ke numbak lubang pendam niki ngagai tanah pendam, Meru enggau bakih iya Usat pen lalu beguai nunu manuk enggau manduk asi ba kerangan dia. Tang meh lebuh maya orang bujang dua iku nya tak benung ngeringak betunu manuk enggau manuk asi ba kerangan nya dia, peda seduai iya datai siku orang nyabak siku-siku. Penatai iya nya tadi ari ulu. Oh orang ke nyabak nya nudung mua iya enggau gari pua mansang bejalai nuju ngagai perau ke alai nyimpan bangkai ba dalam giling tikai. Sapa ke datai nya kiah? Ku Meru. Iya nelai bakih iya Usat. Enda nemu kiah. Engka bala niang ke nadai nya. Pia ku Usat nyaut sama bela betelai. Au laban kenu ku dipelaba ke seduai iya dapat ninga orang ke nyabak nunga bangkai ba dalam perau nya bala niang ke parai nya. Au nya alai orang bujang dua iku ke benung nunu manuk enggau manduk asi bekerangan nya. Tenda ngibuh ke sapa orang ke nyabak nya tadi. Maya nya kelia ba menua nya, bangkai orang ke parai dibai ngena giling tikai ari rumah panjai. Au da iya meh datai ba pendam baru sida iya beban kelungun. Au udah tembu beban kelungun baru bangkai ba giling tikai nya disimpan dalam lungun. Au nyau pulai ngagai orang ke nyabak nya tadi da peninga. Nyadi orang ke nyabak nunga bangkai ba giling tikai nya tadi. Dipeda kusil-kusil ba dalam perau. Taja pia enda ga meru enggau usat tu tadi ibuh ke orang ke nyabak nya baka nya ulah pendiau ba dia. Seduai iya majak kediri ngemata ke lauk enggau asi ke benung dipanduk seduai iya ba kerangan dia dah. Laban sebedau tu tiap kali maya sida serumah nganjung bangkai ke pendam meru enggau bakih iya usat tu meh diasuh sida serumah nyaga bangkai ba perau enggau manduk utai ke nempa sida iya ba kerangan nya dia. Aaa udah nya ku kita orang ke nyabak nya dipeda pen angkat ari perau nya sereta iya nya tadi pen lalu nama kediri ke dalam babas. Meda orang ke nyabak nya tak tama ke dalam babas. Usat pan lalu nanya bakih iya meru. Ya kini penunga orang ke nyabak nya tadi akih. Ku Usat. Oh dia kenu ku di dalam ati iya. Berasai ne nyamai meda ulah orang ke nyabak nya tadi dah. Engka iya bira ke babas kin akih. Pia ku meru nyaut. Enda patut iya bira lama amai. Ku Usat ka. Oh iya pan lalu angkat ngelawa perau. Oh iya meh datai ba perau dia ada tekenyit amai tudah usat tu tadi wai peninga. Meda giling tikai udah tebuka. Lalu bangkai ba tikai nya dipeda nadai pala agi. Apu munsuh ke nya ba nunga bangkai tadi akih. Peda nuan bangkai ba tikai tu nyau nadai pala agi. Pia aku usat madah ke Merau. Ninga munyi nya. Meru pun lalu beguai angkat ari kerangan ngelawa perau. Pengudah iya meda bangkai nya udah nadai pala agi. Nya baru iya nemu orang ke nyabak dipeda kusil-kusil nya tadi nyayat pala bangkai ba perau nya ngena lungga. Naka penesal amai meh di dalam ati seduai iya maya nya ku kita peninga. Au nadai sekali seduai iya nyangka utai ke baka nya tau nyadi. Ditu dulu deh kah. Aku deka madah ke bala kitai. Pia ku Meru. Au iya pen lalu beguai-guai madah ke bala ke benung numbak lubang pendam enggau beban kelungun. Au enda lama udah nya peda datai bala sida serumah ba kerangan pendam Sungai Repai. Au nyadi Mingat enggau Jarut madah kediri deka mupuk dulu ngesah sida iya serumah. Nyadi kami duai akih mupuk dulu deka ngesah bala kitai ba rumah panjai din. Orang ke ngulih kepala bangkai ba perau tu tentu bala munsuh. Ku Minggat. Iya mai Jarut enggau iya mupuk dulu ngesah orang ba rumah panjai sida iya din. Au pengudah orang bujang dua iku nya mupuk, bala sida ke dia pan sama besaup ngambi lungun ke diban sida iya tadi. Au enggau berumban-rumban kenu sida iya ke ngambi lungun ngagai alai sida ke beban tadi. Enggau pengudah lungun nya dibai ngagai perau. Bangkai ke nadai agi pala nya pan lalu disimpan sida iya ba dalam lungun. Au udah nya sida iya besaup ngesan lungun nya numbak ke iya ba lubang pendam. Enggau berumban-rumban meh sida iya peninga au ngelamun lubang pendam nya ngerumban ngicha ke jampat tembu dah. Au udah tembu sida iya pan lalu beguai-guai mupuk ngejang ari pendam nya. Aram jampat agi kitai ngesah bala kitai ke rumah panjai kitai kin. Pia ku Aya Jalih. Au ba rantau jalai nuju ngagai rumah panjai dia sida pen lalu ninga munyi tawak tuntung begau. Lebuh ke ninga munyi tawak tuntung begau nya tadi nya meh kenu ku bala sida pen enggau nangka pelengka lia belawa lawa peninga ngambi ke jampat agi datai ba rumah panjai sida iya ba Lubok Birah. Au nyadi kitai ngeleka ke bala sida ke benung berumban mulai kediri ngesah rumah panjai nya dulu laban kitai deka ngenang bala ke berumah panjai Lubok Birah sebedau tawak ke bemunyi. Lebuh maya anak dara tuai rumah ke benama Nawi nelenga ke empelua ba atas sadau. Dia iya meda bala munsuh atai utai ngemayuh nya bejalai nyubok datai ari jalai pemendai. Meda baka nya anak dara tuai rumah nya tadi pen lalu berumban-rumban nurun ari sadau. Datai ba bilik besai iya madah ngagai indai enggau madi iya. Indai ngerantang ke tawak tutung mekau dik. Mayuh bala munsuh datai ari jalai pemendai deka nyerang rumah panjai kitai, ku Nawi madah ke indai iya. Ninga munyi nya, ibu Mendau pun lalu beguai ngambi tawak. Bini tuai rumah nya pan pansut ke ruai. Iya pan ada nerantang ke tawak tutung begau pagi nya. Nyadi Nawi enggau adik iya ke benama Nawa sama megau bala sida ke bisi berumah panjai nya. Madahka mayuh bala munsuh datai ari jalai pemendai deka nyerang ngalahka rumah panjai sida iya. Aram kitai sama nambit semua pintu rumah panjai kitai tu, pia ku Nawi. Ninga munyi nya bala indu rumah panjai nya sama nambit pintu ruai sida iya. Udah betambitka pintu ruai sida iya pan lalu tama ke dalam bilik diri empu. Lalu pintu bilik pan ditambit sida iya lalu disengkang ngena alu. Au nyadi Nawi enggau Nawa mai indai seduai iya niki ke atas sadau. Ba atas sadau, bini tuai rumah endang enda ngengetu nebah tawak tuntung bekau. Nyadi anak dara iya dua iku nya sama tak nangkin duku ila. Adik, dik ngagai setak ulu, nyadi aku ngagai setak ili, ku Nawi madah ke adik iya. Au meh ka, sapa dulu datai legi manyung? Pia ku Nawa. Au iya pen lalu berumban-rumban belawa ngagai setak ulu ba atas sadau nya deh. Datai Nawi ba setak ili, iya pen lalu nukang ke empelua ba atas sadau nya. Peda iya enda nemu agi naka pang memayuh kenu ku bala munsuh ke benung belawa-lawa deh deka niki tangga rumah panjai sida iya. Maya nya kelia tangga rumah panjai semina dua iti aja au siti ari ili lalu siti ari ulu. Meda bala munsuh belawa-lawa niki tangga ngagai tanju Nawi pan lalu nyintak duku ilang iya. Indu dara nya pan lalu manyung. Ninga munyi nyawa ka iya manyung, Nawa pan lalu manyung mega. Ari setak ulu sereta lalu nyintak duku ilang iya. Indu dara berani dua iku nya pan lalu nambai ke duku ilang seduai iya ngagai bala munsuh sebedau mantap ke duku ilang nya. Meda indu dara dua iku nambai ke duku ilang ngagai sida iya, nama peda kenu da leka-leka ketawa bala munsuh tak nyau ngemeli ke dara berani dua iku nya da sida iya. Nyadi sekeda bala munsuh nya tadi dipeda besaup ngesan batang kayu kira lima depa. Pemanjai peninga ke mesai gantang. Laban kayu nya tadi ka dikena bala munsuh nya ngentung pintu rumah panjai dah ba Lubok Birah ngambika pintu rumah panjai nya pechah. Dinga kenu ku ketuai bala munsuh ke ba tanah laman nya pan lalu rada-rada merak bala iya ngasuh jampat agi. Au ngesan kayu ke deka dikena mechahka pintu rumah panjai nya. San jampat ke kayu nya. Pechah ke jampat ke pintu rumah panjai nya. Pia ke ketuai munsuh nya tadi. Au kira pia meh munyi kelulu reti jaku iya ke nyau rada-rada merak bala iya peninga. Peda leka mata orang empu. Apu tak nya kuring ko deh. Ngansak nyakap bala iya nunjuk penunjuk ngena jari. Au ari tanah laman ngasuh bala iya jampat agi mechah ke pintu rumah panjai nya. Nama bunuh abis orang ba rumah panjai tu legi tuai. Meneka kita aja. Enti ngai munuh iya bai ke ulun. Iya ke indu tangkap lalu pasung ulih kita legi. Iya ke tuai bunuh abis. Kati indu bajik tau bai ke bini ulih tuai. Ulih. Asak ke kita aja dia. Au dinga tak ada besai munyi kakah ketawa iya pedinga. Au meh tuai. Reta tengkira sida iya ke berega bai magang. Udah reta tengkira sida iya abis. Tunu rumah panjai sida iya nya ngambika orang nemu bansa kitai tu kering. Pia munyi jaku ketuai munsuh enggau bala iya ke nyau radak-radak beperak-perak enggau pangan diri. Meda bala munsuh ke besaup ngesan kayu mesai gantang ti kira lima depa pemanjai nya niki tangga rumah panjai sida iya dinga ada talau-talau kenu ku munyi nyawa indu dara berani dua iku nya manjung. Dara berani dua iku nya pan lalu mantap ke duku ilang seduai iya ngagai Wi dikena nanchang tikung nyerungan. Wi nya pen lalu putus, tikung nyerungan nya pen lalu labuh ke baruh ninggang tanju sereta lalu pechah. Aaa nama dah ada begau kenu bala nyerungan nya. Peda nyau betabu nyengat bala munsuh ba tanju enggau ba tanah laman. Kenu ku jerita ba dinding ari luar sadau rumah panjai nya endang mayuh amai ko kita peninga tikung nyerungan dah. Digitang sida iya serumah ba sepintu bisi datai menua meninggai igi tikung digitang sida iya. Peda kenu ku semua wi ke digitang tikung nyerungan sida serumah pen abis diketas dara berani dua iku nya. Nyau beketepak baka buah rian labuh dipuput ke ribut kudi. Au nyadi sepengudah ke beketas ke tikung nyerungan nya tadi, pintu empelua ditikup ke seduai iya memagang enggai ke nyerungan tama ke dalam rumah panjai sida iya. Maya bala munsuh ke besaup ngesan lumpung kayu nya tadi ke baru nuntung ba pala tangga pan lalu dibalut nyerungan ke betabu nangka iya pemayuh-mayuh. Au ngujung ke kayu disan sida iya pan lalu tebelengka. Dia kayu nya pan lalu ngerantal. Ngulu bala munsuh lalu ninggang bala munsuh ke ari baruh. Bala munsuh ke ditinggang kayu nya tadi peda ada nyau enda tepadahka nyawa ku kita peninga lalu mati tekala nya. Bisi sekeda bala munsuh nya tadi nyau beketepak nerejun kediri muai ari tanju deka ngelari kediri. Laban ke tiang rumah panjai nya tinggi amai da. Peda kenu ku nyau abis patah pah au ni iya ke patah pegu. Patah tulang belakang lalu bisi nya tadi tudah ke salah pengelabuh tang lalu mati tekala nya tachak pala lebuh ke udah terempas ba tanah. Semua tikun nyerungan pechah magang udah ke labuh. Au nyerungan nya tadi pan lalu endang betabuh aja begau nyengat bala munsuh ke deka ngalah ke rumah panjai orang ba Lubok Birah. Peda ke nuku enda nemu agi peninga tubuh bala munsuh ke mayuh kembai disengat nyerungan. Mayuh agi kenu mata bala munsuh ke buta disengat nyerungan nya tadi. Nyerungan ke begau nya endang mayuh agi ga nyau betabu ngagai bala munsuh ke deka ngelari kediri. Au nya meh tadi tak ambis teterap tetingkap bala munsuh ke lari. Nyau begulu ke pangan diri lalu ngindik pangan diri ke terap tetingkap. Bala sida munsuh ke lari nya tadi. Ni ke rerauh nya enda ibuh disebut peninga. Nyau kakai-kakai tudah ngenat ke pemedis diri. Au nyadi iya ke enda agi dapat tinggal meh laban tubuh ke nyau kembai mata mayuh buta. Iya ke kurus nya nyau nyadi gemu dipeda. Mayuh kenu ku jerita bala munsuh bulih upah magang-magang pagi nya. Oh meda baka nya ketuai munsuh pan lalu mai siku sapit iya lari ari rumah panjai nya nurun ngagai jalai pemendai. Semina ketuai munsuh enggau sapit iya aja ke bedau disengat nyerungan maya inya laban seduai iya sempama baka kepayang ada ke dilah aja dah ari tadi. Meda ketuai sida iya ngelari kediri dia bala munsuh ke agi dapat pen lalu nitih. Ni ke engka peneka tulang diri meh sida iya ke belawa ngelari kediri nitih ke ketuai sida iya nurun ke jalai pemendai Lubok Birah. Au nyadi empelua ba atas adau ditikup ke dara berani dua iku nya memagang. Au semina nyeling ari seling dinding nengkila meda bala munsuh ke ngelarika diri. Bala nyerungan endang agi meruan ko kita peninga mayuh betabu agi nyengat bala munsuh. Peda lalu nyau tabun-tabun ketuai munsuh enggau sapit iya dipeda ngelarika diri. Bala sekeda munsuh ke ngelarika diri nya dipeda amat tak enggau naka iya rinsa. Ambis teterap tetingkap nya meh baka ke tadi nyau meragau ngelansa laban ke ngenat pemedis disengat nyerungan ba sebelah tubuh. Sepi asai sida iya adi disengat nyerungan. Upah sida iya deka nyerang rumah panjai kitai nya ka. Kumbai sida iya muntang deka ngalahka rumah panjai kitai tu adi. Ba iya ka sepi asai sida iya disengat nyerungan. Keru semengat panjai umur kitai serumah tu anak. Nya mih indai, nasib ba rumah panjai kitai mayuh tikung nyerungan. Nya mih ka, enti nadai tikung nyerungan ba rumah panjai kitai tu, tusah kitai deka ngenanka rumah panjai laban bala munsuh ke mayuh nya tadi. Pia dah ko munyi randau dara berani dua iku nya enggau indai seduai iya ba sadau. Nyadi tawa Tutong Begau enda ngetu ditebah bini tuai rumah ari tadi ne. Au rumah panjai Lubok Birah, rumah panjai ba pala menua, ba menua Sungai Memayung. Nyadi leka ke kitai dulu jerita orang ba rumah panjai ba Lubok Birah. Diatu kitai ngenang penatai pemulai dua iku orang bujang ke dulu ngesah ngagai rumah panjai nya tadi. Datai dah kenu ku Minggat enggau Jarut ba seberai rumah panjai nya, dia seduai iya meda naka pemayuh bala munsuh nurun ngagai jalai pemendai. Nyadi dua iku ke dulu nya ketuai bala munsuh enggau sapit iya. Meda munsuh dua iku dulu ari munsuh ke bukai nya Minggat enggau Jarut pan lalu belalai ba tisi babas laban deka berati ke bala munsuh ke lari nya deh. Sereta lalu deka nemu nama enda utai dikerari ke sida iya. Siku ke besai rangkal tubuh nyin tangkup aku lalu ke mit mimit nyin ungkup dei. Au meh akih. Enda milih utai disatup aku tu. Pia ku Minggat nelai Jarut. Iya udah milih dulu dah ni bagi ke deka disatup iya. Au iya meh ketuai munsuh ke besai rangka tubuh enggau sapit iya ke belawa nya tadi datai bekerangan. Dia Minggat enggau Jarut ke belalai ba tisi babas pan lalu kechit negah munsuh dua iku nya. Sida iya empat pan ada besatu. Au belaban meh kenu ku sida iya ba kerangan nya peninga. Munsuh dua iku nya umbas iya ga kering diri. Amat tak bendar Minggat enggau Jarut belaban enggau munsuh dua iku nya ku kita. Au nya meh kenu ku Minggat enggau ketuai munsuh nya pan lalu sama muka bungai kuntau. Iya ga sama bela kering pia mega sama bela sikal. Seduai iya baka manuk benung betitil enggau pangan diri. Sama deka benengah pangan diri ne. Nyadi Jarut enggau Sapit ketuai munsuh nya pan sama bela kering mega. Peda batu kerangan enda nemu agi ku kita peninga kenu kunyau abis tusut diri alai sida iya benyanjak enggau pangan diri. Nya ke pemuas ke belaban munsuh ke ngelaban Jarut nya pan lalu lemi tulang au Sapit nya tadi. Au pengudah munsuh nya rebah dipantap iya ngena duku ilang, pala munsuh nya tadi pan lalu dipumpung iya. Dinga ada talau-talau kenu munyi nyawa tudah Jarut laban udah dulu bedengah. Pala munsuh pan lalu ditambai ke iya ngena jari. Au nyadi bala munsuh ke agi dapat ngelarika diri nya pan lalu belau-lau bekerangan. Lubok birah nya dia au enggau tubuh mayuh kembai bekau ke udah balat amai bakal disengat nyerungan ke begau tadi. Maya nya mega bala sida tuai rumah Jilum, Aya Jalih, Meru enggau Usat enggau bala sida ke bukai pan datai ba pemendai nya. Meda bala munsuh belawa-lawa lari ari rumah panjai dia tuai rumah Jilum enggau bala iya pan lalu mantap bala munsuh ke mayuh enda dapat agi. Meda tubuh bala munsuh nya ke mayuh Kemai baka nya dah, bala sida tuai rumah Jilum nemu bala munsuh nya tadi udah disengat nyerungan. Tang meh dalam ati sida iya agi dalam tanda tanya beda nemu nama utai udah nyadi ba rumah panjai sida din. Munuh abis bala munsuh ke bekerangan tu. Pia ku aya Jalih. Au meh aya. Kami duai bakih deka bebalas tu, ku Meru. Temu ke kitai bala munsuh nya, ku Usa. Naka meh ati sida iya peninga begedi amai meda bala munsuh ke deka ngalah ke rumah panjai sida iya. Tambah mega siku ari bala munsuh nya udah ngulihka pala bangkai iya ke udah parai ba perau kayuh tadi. Bala nyerungan ke begau tadi pen majak kurang sekurang pengudah bala munsuh mayuh udah disengat sida iya. Nyadi kenu ku siku nyerungan semina ulih nyengat sekali aja peninga. Laban jarum tauka duri penyengat nya tadi nemu tetingkil da lalu mengkang ba tubuh pengudah ke nyengat. Laban bala munsuh nyau udah mayuh enda dapat ngelaban agi, nama agi deh tak penegal meh bala sida ke lelaki mumpung pala munsuh ba karangan nya dia peninga. Bala munsuh ke nyerang rumah panjai Lubok Birah nya tadi amat temunyi ko sempama jaku baka nganjung paung dimpa jani. Au nyadi tudah Minggat enggau ketuai munsuh agi bedau seduai dua nya tadi peninga bendar amai deka ngalah ke pangan diri ari tadi. Ketuai munsuh pen lalu nyelit ke duku iya. Iya mai orang bujang nya beibat. Meda ketuai munsuh nyelit ke duku, orang bujang nya pen lalu nyelit ke duku ilang iya mega. Minggat enggau ketuai munsuh nya pen lalu betangkap deka merekuh ke pangan diri. Nyepi diri pedis amai deka ngalah ke Minggat. Dia ketuai munsuh nya pen lalu ngansak ke tudah Minggat ngagai ai. Amat tak ukai bula tegal ga ketuai munsuh nya peninga. Oh udah nya dia tudah Minggat pan lalu dinyak ke iya ngagai dalam ai. Ketuai munsuh nya tadi deka ngeredam ke tudah Minggat ba ai Lubok Birah nya ngambi ke orang bujang nya parai lemas. Pia ku ku iya nya tadi. Au nya alai bala peninga semua ka penda jerita Dara Berani tusun keterubah tu sekira ke diketu ka aku ba ditu dulu au laban udah bagih iya diketu ka. Sama meh kitai nganti aku datai nampung iya baru ba tusun ti kedua nyin ila. Au nya ja ari aku peninga mupuk dulu aku. Terima kasih semua.